Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Tobie chwała, narodzony, dla zbawienia wszystkich ludzi, Panie Jezu, Synu Matki, która z Ducha Cię poczęła. Tobie dzisiaj oddajemy myśli, słowa i uczynki. Ty przeniknij je swą łaską, aby godne były Ciebie. Twoja gwiazda betlejemska stała się już jasnym słońcem i oświeca drogę życia, którą chcemy iść ku Tobie. Chryste, któryś się objawił wielkim mędrcom i pasterzom, cześć i wieczne panowanie Ojcu, Tobie i Duchowi. Amen. Maria zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Czyń dobrze swemu słudze, Panie, aby żył i przestrzegał słów Twoich. Otwórz moje oczy, abym podziwiał Twoje prawo. Jestem tylko gościem na ziemi. Przykazań swych nie kryj przede mną. Słabnie wciąż moja dusza z tęsknoty do wyroków Twoich. Zgromiłeś pysznych. Przeklęci są odstępujący od Twych przykazań. Oddal ode mnie szyderstwo i wzgardę, bo zachowuję Twoje napomnienia. Chociaż zasiadają możni przeciw mnie spiskując, Twój sługa rozmyśla o Twoich ustawach, bo Twe napomnienia są moją rozkoszą, moimi doradcami Twoje ustawy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Tobie ufam, Boże, niech zawód mnie nie spotka. Niech moi wrogowie nie triumfują nade mną. Nikt bowiem, kto Ci zawierzył, nie będzie zawstydzony. Wstyd spotka wszystkich, którzy łamią wiarę, idąc za marnością. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa od wieków. Nie pamiętaj mi grzechów i win mej młodości, lecz o mnie pamiętaj w swoim miłosierdziu. Ze względu na dobroć Twą, Panie, dobry jest Pan i łaskawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, uczy ubogich dróg swoich. Wszystkie ścieżki Pana są prawe i pełne łaski dla strzegących Jego praw i przymierza. Przez wzgląd na imię Twoje, Panie, wybacz mi winy, które są tak wielkie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kto jest tym człowiekiem, który boi się Pana? Pan ukaże mu drogę wybraną. Będzie opływał w szczęście, a jego potomstwo odziedziczy ziemię. Bóg powierza swe zamiary swoim czcicielom i objawia im swoje przymierze. Oczy moje są zawsze zwrócone ku Panu, bo On uwalnia moje nogi z sidła. Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną, bo jestem samotny i nieszczęśliwy. Uwolnij moje serce od smutku. Wyzwól mnie od udręki. Spójrz na mój ból i utrapienie. Wybacz mi wszystkie grzechy. Zobacz, jak licznych mam nieprzyjaciół, jak zajadle mnie nienawidzą. Strzeż mego życia
i wybaw mnie, Panie, by nie spotkał mnie zawód, gdy uciekam się do Ciebie. Niech prawość i niewinność będą mą obroną, skoro pokładam w Tobie nadzieję. Boże, wybaw Izraela od wszystkich jego niedoli. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maria zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. W tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Ujrzały wszystkie krańce ziemi. Alleluja! Zbawienie naszego Boga. Alleluja! Módlmy się. Wszechmogący i niewidzialny Boże, Ty rozproszyłeś ciemności świata przez przyjście Chrystusa, który jest prawdziwą światłością. Wejrzyj na nas z dobrocią i spraw, abyśmy godnie wysławiali wspaniałą tajemnicę narodzenia Twojego jedynego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.